Kilo, Kilo, Pak. kiloan. Berarti jenengan tuh bahasa eceran ngoten nah. Pinten kilo? Kali gitu. Iya. Ini sedap goreng sedus pinter. Sedap goreng api, Pak. Tinggalin gobi goreng. Gobi goreng 99. Sedap goreng kelas digoreng tiang lalu. Ini sedap goreng. Nun? Sedap goreng. Sedap goreng 97. Tapi betul yang goreng kan harus pakai gobi rebo kali. Gobi kandani sih membalik ini balik mana? Iwari wiyu. Oh ya. Balik Bu. Serenteng nih. Pinter serenteng. Itu 12. Serenteng. Iya, 12 setengah. Oh ya. Ini setengah benar mau. Masalah. Kira. Tayo mo kalau susunod ko na balik-balik. Kamu saya bisa setengah kilo. Setengah kilo. Baik. Nambah, coba susu Pak. Kaya tayo sudah tambah. 12 setengah susu dari setengah. Oke, sekarang kilo setengah. Awas covid itu. 100 sebenarnya. Bersoy. 100. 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